kita tinggal tempel ya. Ini nomor mesinnya bagian bawah ya, mesin ya. Kita langsung tempel saja ya, kita tempel, kasih rapi ya. Ini nomor rangkanya bagian atas, ada tulisannya situ, letaknya ditaruh di mana ya. Ya, jadi ini sudah lengkap, gesekan, STNK asli, fotokopi KTP sama Bpkb. Jadi kita siapkan, kita bawa tanda tangan ke Samsat ya. Ya, semoga ini bermanfaat teman-teman. Ya, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Jadi kita langsung ke Samsat ya. Sekian dan terima kasih.